Hello, Mising lo kumpasudung, ngo Nobo Kumar Kuli, nolukolopé airupé ngo médír pénam video ko boma bitakku silok longé so. Sé video sé okolokké émmílo Jonai Gali dokké Dipen Pegu émnam kodé bí yokdung. Bí kapé yokkan émmílo bí Tamil Nadu, Coimbatore jaga émkodopé bí ager légang bí gítagai. Éré ager légang gídu time do bí kodé yokdung. Bí ukum tokké bí gílentak, March dok 21 tarik longé do bí gílentak. Gílendak do bí atarong gílenmangai, bí ajon arong lédulo bí gímíntagai. Tak Coimbatore jaga dopé longé do bí gípítak, March dok 24 tarik do bí kangkanopé mane gípítak, gípínamé bulu, gípínam time do bulu 10ta 11ta baja arumpé idupé, time édém ngo lupílamang. Émpinamé odo bí kodé yokdung. Odo yokla bí kangkanopé gípíla bí Coimbatore station dokké bí company ro molopé sin kangkanopé gípí botakkung bím. Gípí bola o longé do bulu apírí sa kindagai bora train lo gímíl kapé kostoran, 3 din 4 din ko énampé sal gíla bulu bagorra kokílí da apírí yuptakla dungai. Émpinamé odo yupdak longé do, odo yupdak longé gílendak bí bair gípoi émgel bí lupasul gílendagai. Gílendak longé do bí 4ta 5ta o time do bí gílendupé. Gílendurokké bí araraipé yokdan kabong. Gíyatokuma okolopé gíkason sékosin pattém palatomang. Émpinamé nolukolopé sé video sém ngo mobi pénam pikang. Émpinamé nolu sé screenshot kanam photo sé ko sé ngo nolum ngo screenshot do ngo léngkan birung, sé ko sé, sé tai sok kanam sok sé ko sé yongné kodé, korok aminé Dipen Pegu, orok aburok aminé Duleswar Pegu, bík awo yokdung, émpina supaklok pakumang, nolu okoloi para gomsin nolu sé ko sém nolu kangkanopé magabom bí gela, gíyabo bilangkung, ba orokké sé number sém kola nolu number do ngo screen do biyém, number do nolu. So screenshot binam number so nolu jodi kodém pak ríksumílo, ba okolai kabekmílo, lomdanna immediately sé screenshot binam number so nolu kobor dém bibilangkung. Pangkumílo. Orokké samílo sé video sém ngo sogolo mopak moporubong. Orokké jiman pare nok ajon doji, ar ajon apuro share luktoka, lomdanna kodém pang padok doropé, pangkumílo ngolukkésin asin maporak, apungké ukumarangsin mapoye, ba édémpé magap bitakkunna, sam. Thank you.